Tu hari Utu Riki berprasangka tidak baik. Biasa. Prasangka buruk itu bagus. Iyo. Karena pikiran kotor. Nah, bagus, mar torang pe topik hari ini itu apa kote? Tentang mudik gratis. Ah, mudik gratis. Jadi Polda Sulawesi Utara mengadakan mudik gratis, toh? Iya. Jadi pemberangkatan mulai tanggal 27 Maret. Depe tampa di Mapolda Sulut. Iya. Ya, dia Depe tujuan Bola Mongondo, Bola Mongondo Utara, dan Gorontalo. Gorontalo. Jadi pendaftaran so mulai dari tanggal 16. Iyo, so lama katu da mulai. 16 sampe tanggal 26. Jam 9 sampe jam 3 sore. Iya. Jangan lupa, ngoni musti bawa itu identitas. Iya. KTP, kartu keluarga bawa. Keluarga. Jadi kalau memang apa, kalau daripada ngoni mo pake kendaraan sandiri, bensin abis, pake motor atau apa. Keluarga dapa rasa. Iyo. Jadi jangan ngoni bawa itu surat nikah deng surat cerai. Bawa jo KTP deng KK. Jadi katu dengan adanya program ini, tentu katu diharapkan masyarakat dapat menikmati ini perjalanan yang nyaman, aman, semua pigi mo pulang di kampung halaman untuk merayakan Idul Fitri bersama keluarga. Iya, apalagi ini kan dorang ada paket dari Polda Sulut. Iya. Berarti torang pe perjalanan aman dan nyaman. Aman. Torang kok perlu tu perjalanan itu aman deng nyaman. Iya. Nyaman di perjalanan. Kadang-kadang kalau torang bawa motor, kong perjalanan jauh, baru depe lala. Iyo, jadi katu torang pe Gubernur Sulawesi Utara Pak Yulius Selvanus, toh, ada bilang, fasilitas ini diperuntukkan bagi warga yang akan bepergian melalui jalur darat menuju Provinsi Gorontalo. Gorontalo, Bolmong deng Bolmut. Iya. Jadi silakan kalau mo pigi mendaftar. Jangan ngoni pigi, nyanda mendaftar, kong tanggal 27 langsung pigi. Nyanda mo dapa tampa dudu ngoni. Toh? Nimbole bagantong do. Iyo, biar dia pe akhiran tis, mar tetap. Tetap mendaftar. Mendaftar. Iko kok depe jalur. Supaya ada nama, toh? Supaya ngoni ada nama. Oh, berapa orang mo pigi satu keluarga? Berapa orang? Lima. Iya. Oh iyo, ngoni pe tampa dudu ini baku sebelah samua. Ah, gitu. Supaya nyaman di jalang, kaya ngoni pe pendaftaran, so mendaftar dari tanggal 16 sampe sekarang sto masih ada pembuka. Sampe tanggal 26. Sampe tanggal 26 masih buka pendaftaran. Silakan mendaftar, bawa tu KTP, kartu keluarga. Kase tinggal tu ijazah, sertifikat, surat kaweng dan surat cerai kase tinggal. Kase tinggal. Jadi masyarakat bersyukur karena pemerintah ada perhatian kepada masyarakat. Iya. Yang mo pulang, kira nda barasa kalau satu keluarga lima enam orang kong kalau musti mo bayar, toh? Apalagi kalau dia mo pulang Gorontalo. Iyo. Biasa kan katu bayar ke sana uang transport, toh? Mar ini katu gratis. Memang katu ada juga yang punya kendaraan. Iya, dorang pake kendaraan. Dorang pake kendaraan sendiri. Sebenarnya itu kan boleh tanya begini. Iya. Kalau torang dang pake kendaraan sendiri dang, oh, berarti ngana dianggap, apa, mampu. Iya. Kong dia bilang, "Nyanda dang dapa bensin dang." Cuma ada yang bagini, Tin. Umpamanya ada tu dari, apa, dari Polda dang ada bacerita untuk bilang, "Kong, kalau dia mo suka mo bawa depe kendaraan." Kadang-kadang kan torang bagitu. Nah. Mo pulang Gorontalo. Iya. Mar kalau di Gorontalo kan daripada torang mo pake-pake bentor hari-hari, mo bajalang dang. Nah. Dia bilang, "Boleh no, mo titip kata di kendaraan." Oh, boleh, bagus loh berarti bagitu. Berarti ada kemudahan-kemudahan. Oh, daripada ini mungkin dari Polda, khususnya torang pe Pak Kapolda, mungkin dari Kapolri to depe instruksi kong turun ka bawah, dari gubernur kong turun ka bawah. Supaya ini mengurangi kecelakaan ko ini. Kadang-kadang kan torang so lelah, masih torang bapaksa lantaran di perjalanan. So manganto, to. Manganto. Mar kalau kan ada berangkat sama-sama itu kan enak. Iyo. Nyaman juga, boleh istirahat. Di bus boleh istirahat, to. Apalagi kasiang bus-bus sekarang so pake AC. Aduh, nyetin. Apa dang? Tidor. So rasa sama di pesawat. Manggoroles tong ngana mo tidor. Beda katu kwa deng tu umpamanya torang pe apa, bus-bus Trans sekarang. Iyo to. So kurang da talewat-lewat bagitu le, kong pe nae le ka sana. Depe tampa dudu so, depe skrup satu so tacabu. Serta dia babelok, kita amper jatung. No, kita paling pantidor to, kalau di oto. Kita le di mikrolet, kita tatidor. Iya. Aduh, kong dia pe babera kong kita amper jatung, skrup satu kote so tacabu di tampa dudu. So itu beking kasana nyaman kok, supaya kadang-kadang dorang bilang, "Aduh, bagimana torang so nyanda ada penumpang, so kalah dengan apa, online atau dengan taksi gelap." Taksi gelap. Bagimana kok ngoni nya beking nyaman ngoni pe oto? Penumpang mo bayar, jadi dorang suka di tampa nyaman katu, to? Jadi kasiang ini untuk pe perkiraan jo, Tin. Cuma perkiraan, to? Ini mungkin Polda Sulut ini mo sadia memang tu bus yang nyaman. Iya, betul. Supaya torang nyaman di jalan. Karena perjalanan jauh dong, jauh sekali. Memerlukan beberapa jam. Deng kita mo bilang lagi ini, apa, di saat libur Lebaran, to? Iya, iya. Jadi, apa, BPJS Kesehatan dorang juga, apa, melaksanakan, kemarin da konferensi pers. Iya. Jadi di saat libur, tetap terkait layanan JKN itu tetap ada. Perlindungan kesehatan tetap terjaga. Jaminan kesehatan nasional, kang. Memang katu kalamaring juga untuk da pi rumah saki, ada tu ibu da batanya to, Pases. Kalau libur, libur dang rumah saki nyanda libur. Dorang kata cuma libur, bilang torang tetap melayani masyarakat. Iya. Namanya katu pelayanan masyarakat. Pelayanan masyarakat. Sama deng torang to, RRI. Iya. Berita tetap ada, torang pe penyiar tetap menyiar. Jadi dorang pe libur cuma hari apa dorang bilang cuma tanggal-tanggal merah. Jadi operasional kasiang tetap. Tetap. Jadi dorang, oh, bagus no bagitu. Ya, kalau nyanda katu, kalau dorang mo iko, kong nda orang saki bagimana? Iyo, betul. Jadi memang katu pelayanan-pelayanan di rumah saki semakin bagus untuk, ya, untuk rasa dang. Jadi kadang-kadang, ya, mungkin baku-baku ganti dang, dorang baku ganti shift bagitu sto kan, Tin? Iyo, ganti dang. Jadi pake-pake jam sama deng menyiar. Sama deng menyiar, apa, day part 1, 2, 3, 4. Dorang sama pake shift lagi. Iya. Amper untuk Namanya katu layanan masyarakat nyanda ada libur, Utu. Amper untuk batanya, oh, jadi berarti di apa, dianggap lembur dang. Rasa bagitu le. Iyo to. Kage, dihitung lembur dang. Iyo, kage dia pe tanya, "Kiapa tanya-tanya? Mo minta jatah so?"